Dahil na joke. Gary. Aki, galaw, aki. Pwede, boy, nakasetter ako. Bahal mo ito pag-setter. Aki. Di, reg ah. Bobo ka pa naman. Bani support. Check reg ah. Utang ina mo! Ay, sorry. Bani support. Naluluwa kasi yan. Wala yan, wala. Nasa labas. Check reg ah, check reg. Ah, si Gab, nadisim ko Askal. Gamit yung chums. Game. Sino TS nyo? Ako. Yung Anong Yads. TS gamit mo? Yads. Gaga, naka-off-trade ka. Naka-off-trade ka, Jog. Aray mo. Hinatak. La, gagin ako ng rin. Bobo. Sige, kahit wag ka na May mag-red, okay lang. TS to. May niregaw TS. So ano, sagot. Papakat na lang ako. Alam mo ah. Hindi, may niregaw ko. Hindi nga kaya bomb, thank you. Low. Reneg. Wait lang, boss. Nabili lang MPSP tsaka City. Base mo na, wag mo na makulit. Huwag ka makulit ka, bay. Kick mo nga si Bay. Kick nyo nga si Bay dito. Bakal Mongoloid dito. Sorry. Mute na. Tatlong base pre. Base lang base mo. Wait lang po, hold lang base tol. Tubol. Si Bay. Tara, ping. Ito, diretso mo na main side. Kulak mo tayo pa main side po. Makapal dito main side. Linis pa main side, tol. Main side po agad. Linis. Main side po. Linis. So, tingin likod. Likod na. Hawak na bingbang, pre. Tol. Hawak na yung bingbang, pre. Pakil. Perfect mismo. Pakil. Recover po. Tapal pa. Tidi pa. Tidi pa po. Galing buhangin. Buhangin. Tingin likod. Likod. Okay, base. Mabi nga kaya bomb. Putang ina mo yun, wala na yung reso mo dyan. Bisa. Bisa. Recover lang po, base. Sabi lang pag okay na mabasa. Okay na. Tara, lapit tayo sa pink. Bora. Tulak po ulit. Main carpet ulit. Abante. Main carpet. Reso lang ulit yan. Okay, main carpet po. Reso nyo hero, pre. O, galing Pobla. So, harap nyo, pre. Galing Pobla. Natakot ko. Galing Pobla. Push. Pwede push. Kanan. Ganito naman yun. Icon na lang. Basag na po kartas, pre. Icon. Icon na lang po. Harap nyo, icon. Harap nyo po. Icon pa. Icon pa. Okay, tuloy. Okay, base. Tangin ng Base po. Sana ng respawn mo dun. Okay, recover lang mo, base. Sabi lang pag okay na basa. Blue tayo, blue. Tara, labas tayo, Pobla. Mabi nga kaya bomb. Okay, Pobla. Bilisan nyo, Pobla. Pamali ko na kayo ng TD, pre. Okay, Pobla lang. Pakil nyo na yung hideout. O, naka-DB pa. Likod. Tingin likod. Galing Pobla. Tingin po likod. Galing Pobla. Tingin likod, pre. Likod. Balik pinanggalingan. Pobla. Basta ito, pre. Gitna na lang. Pobla. Wait pa lang si Mahanya. Pobla. Ba't kasi dumidiretso kayo ng carpack, boss? May command ba ng carpack, pre? Pobla lang command eh. Okay, base po. Si Mark Rebap kasi. lang base, pre. Uy, wala ako. Nasa base ako. Humabol na Rebap lang ako. base, pre. Rebap lang base. Base po. Di ko may pinapabante to. May kalaban o wala. Di nyo kailangan mabante. Flashing Wala ko gusto nga ata may mention na naman isa-isa. Bump nga Tapos kaya samahan bomb. na naman tayo ng laba. Tara, pink. Tara, guild naman yun, tol.
Gilid na mayon, pakil po agad, gilid na mayon. Gilid na mayon, bilisan nyo, susunod yung TD pre, tsaka Legion. Gilid pa naman, gilinis, Linis po, angat na po pa Pobla side. Pobla side na, Pobla side. Pobla side po, Pobla side. Tulak pa Pobla side, push. Pobla side po, pa Pobla na. Ay, may likod nyo. Tingin likod. Likod po, gilid, likod po, pinanggalingan, balik likod. Likod po. Okay, base. Base po. Kamatay ko lang. Kaya recover lang po base, lapit sa blue. Habang nag-reset, lapit po sa blue habang nag-reset. Lapit sa blue habang nag-reset. Lapit. Tara, pasok. Likod ng simbahan to, likod po ng simbahan, makinig po, likod po ng simbahan. Putang naman ba? Likod ng simbahan pre. Wala pa likod ng simbahan pre. Kaya bante. Tingin likod pa. Road na lang boss, road, tapal road. O balik pinanggalingan. Likod pa. Ito pa, yun nasa road pa. Yung hero nila, gaya pakala ko, nice bunny. Kaliwa pakala ka, putang na, nagsa ka ng biceps. Ikanan pa pre, kanan. Right pa pre, right. Gaya pa bunny, sampalin mo pa. Tricep naman. O, abante pa pre, likod pa, galing simbahan. Galing portalan pa. Putang na mo doon pa, galing portalan pre. Likod. Okay, base. Peso kayo, boom! Base. Fuck shit, man! Sana. Base po. Yeah, rap lang mo base, all lang base. Ay, may tsaka. Base ang pa. Yeah, recover lang pa base, mga tala. Hold lang base. Wait, diba? Sabi lang pag okay na kayo, ah. Okay na, boy? Atrap blue. Gigitna mo na, gitna, pobla, kuha mo na TD, ah. Pobla, kuha TD, pre, pobla, push pobla. Abante na kayo, likod na lang, overpass na lang po. Tingin likod, overpass. Tingin po likod, overpass na lang, overpass po, likod, tingin likod, balik likod, pinanggalingan, balik, likod pa, kaya pa dyan, kuya, base na. Yan, manood ka na lang ng live by. Ginawa mo ka. Yeah, base mo. Tambay, kakamatay ko lang. Grabe. Tambay. Hirap lang base, sabi pag okay na basa. 8 seconds ako, boy. Sige, base lang, sabi lang pag okay na. Hindi pwede, boy. Ako ba? Okay na. Wait lang po, hold lang base. Okay na pa, Yads? Okay na, boy. Okay na, boy. Gago, nag-stop ko. Stop Sira yung calls mic ako. ko. Sira yung mic ko. Sige, stop calls nga. Tapok nga, blue. Tara, pasok. Simbahan, likod muna, Epis. Likod simbahan. Oh, harapan niya na. Uubos, di ba? Oh, balikan na. Balik na. Ano pa sila Tompa, sila Tompa. Basag pa to, makatanga. Sige, paubos. Nice, ubusin niyo. Reso. Oh, balik dito. Dito lang. Pwede kayo mag-portal blue, ha? Pre. Tropa niyo kami, samahan niyo kami dito. Bing up, boom. Balik kayo dito. Balik po. Set lang kayo dyan, ha? Yung James nga pa, pre, ako niyan. Toyang, saan ka pupunta? Okay na? Patayin, gago. O, taka, abante na tayo, pre. Abante na tayo pa poblasyon. Eto, poblasyon. Dito, Pobla Cashing. Pobla. Ubus to. Ubus na. Sabi, ano pa, footbridge. Puto na mo, gago. Si Podel yan, I mean, sorry. Footbridge. Babangit pa ka lang, boss. Push niyo. Basag ulit. Meron ulit galing portalan. Meron pa galing portalan. Fuck, man! Ako na to. Dili galing portalan pa. Pumatay kayo? Ayoko na. Gi. Yeah, base tayo, pre. Base. Yeah, base po. Harap tayo, base, pre. Harap base. Nice one, kuya, Base boom. naman pa. Kaya pa natin. Okay na kayo, tol? Bing up, boom. Lapit tayo sa blue. Lapit. Tara, pasok. Likod ng simbahan, likod. Likod simbahan muna. Okay, likod simbahan. O, tara, abante rito, tol. Abante, pobla. Pobla. Try pobla, tol. Pobla. Diretso pobla. Hanggang tulay. Hanggang kabilang side po. Kaya abante nyo, push. Tawid. Tawid po, pre. Tawid po. Kaya pakil. Kaya pakil po, boss. Pakil po. Linis pa. Ito pa, tol. Gilid ko. Yung TDD, oh. Pakala ko na to. Sa amin ni Bunny. Patulong kami. Ito, Ray, oh. Sa amin ni Bunny. Pakil nga ako, Jomari. Pakil na to. Dalawa lang yan, Joms. Kaya pakil. Gago si Busog. Nabay ko Busog.
Miser yan. Sino? Yeah, base. Yung remap base, pero remap base. Yeah, base po. Ito kayo, boom. Yeah, recover lang base, pre. Hold lang base. Lagi ka, wala akong skill. Okay na. Wait lang, wala pa si Peds. Bago boy pa kami dito, boy. Dito pa kami ah. Sino? Otra blue. Okay, diretso Pobla. Tara, Pobla. Rampa. Diretso Pobla. Diretso na Pobla. Saan kayo pupunta? Diretso na Pobla. Boss. Linis Pobla. May Pobla po. Linis Pobla. May Pobla po. Tingin likod pinanggalingan. May Cerebrix sa gilid nyo. May Cerebrix sa gilid mo. May Cerebrix sa gilid mo, Peds. Sige, pakil ako. Inampas Pakil si Kuya Bali ng ano eh. Likod pa Pobla, pre. Likod pa Pobla. Ang ano mo, Peds, sa likod mo lang, di mo pa tinira. Inunan mo pa yung makapal. Inbol ka, boy. Abante. Kaya pakil po, harap nyo. Pry harap. Harap po. Okay, base na. Okay, base po. Rabap lang base. Ayan, sayos pa. Kantahan lang base ha. Rabap base. Tabod ako ngayon. Recover lang po. Hold lang base. Base. Wait lang, sabi lang pag okay na. Hold lang base. Okay na kami, boy. Okay na. Wait lang. Ako na. Otra blue. Rekta tayo Pobla. Rekta po. Galaw, bago kayo malikuran. Galaw po, rekta. Tulak po, pre. Tulak. May prior up. Yan, pakil harap. Tingin na likod pinanggalingan. Tingin na po likod pinanggalingan na. Likod pa pinanggalingan. Balik po likod pinanggalingan. Break likod. Likod nyo. Galing overpass. Balik po. Galing overpass pa. Overpass na ito po. Overpass makapal. O, tapos Pobla naman. Mabalik tayo Pobla. Tara, balik tayo pa Pobla. Balik Pobla. Balik po Pobla, tol. Pobla naman po. Pobla. Okay, beat. Yung gandang peso na SPP dun. Tsaka liquid, oh. Yan na kayo, pre. Panggap lang kayo poste. Okay, base po. Yeah, recover lang po, base. Sabi lang pag okay na kayo Ayan, mga sayos tol. pa yun. Okay na. Sabi pag minaantay sabi pag okay na. Wait lang yan. 2 seconds. Parang pareho. Nandun na yung midpoint at saka Notorious. Bap. MJ. Ang simpleng tao. Andyan lang yan sa Game J. Yan. Yung score. Ayun. Tara, blue. Tara, rekta Pobla. Bandi Pobla, boss. Bandi na Pobla. Yeah, Pobla po, makapal Pobla, boss ha. Kalawang side, kabilang side lang, makapal dito sa amin. Makapal dito sa amin. Kabila, hitter dito. Hitter dito, boss. Hitter po. Hitter, boss. Hitter. Pakil po. Makapal pa rito sa road, tol. Ito nangatak na, makapal sa road. Skill agad, tol. Yung hero na lang yan. Pumush kayo. Pumunta kayo dulo. Ba't kayo matras ang car park? Abante dulo. Pagkareso, abante kayo sa harap, tol. Hindi kayo babalik patras. Putang ng bobo nyo. Abante, pre. Dulo. Tingin likod. Basag na. Likod na lang po. Balik pinanggalingan. Likod na. Okay, base. Okay, base po. Pinagrereso kayo, mga atras kayo. Didikitan nyo agad, angat kayo. Kasi yung command. Okay, base po. Puta, para kayong tanga ron, ha. Okay, rap lang po base, ha. Recover lang base. Okay na. Tara, blue. Diretso, Pobla. Wave. Yung shit ha? Wave na. Wave na po. Pinapa-wave na, tol. O, tara, pabura, carpet. Pura carpet agad. O, balik po, Balik po sa Pobla. Balik Pobla. Hindi tira back, kuya. Angat kayo, hindi tira back. Angat po, push po. Meron Ayan, pa tulak FPS, po, ha? hindi tira back. Hindi kayo. Abante. O, kanang pa FPS. Right pa FPS. Right po. Putang na mga may gamit ang hitter, tira back. Okay, base high. Okay, base po. Tingnan nyo, walang nasilip sa inyo. Okay, base mo. Rabap lang po base, ha. Hold lang base. Recover lang po base, pre. Wala mga yung stone. Okay, base. Recover lang po. Okay na lahat. O, tara, pink. Kaya tulak main side, tol. Tulak agad main side. Main side po, mayon. Gilid na mayon agad. Mayon carpet po.
Linis po agad, main carpet pre, main carpet po, linis agad, linis. Yeah, palinis po. Tingin pa likod, Notorious. Likod na po, Notorious, likod na lang, Notorious, likod. Tingin po, likod, Notorious pre, likod, pinanggalingan. Balik likod, pinanggalingan. Tingin likod pa. Likod pa po, balik likod, boss, balik likod. Likod po, carpet pa, okay, base. Okay, base po. Maparty doon stocks na DC. Pasali mo na ka ng pads. Wait lang, mamatay ako. Hindi mo na ako na-rest. Ay, sinali na. Sarap lang mo base. Base. Ang sabi lang pag-okay na mabasa. Recover lang mo base. Lapit sa blue. Lapit. Lapit po. Tara, pasok. Diretso Pobla. Galaw agad. Diretso Pobla. Tatakbo na lang kayo pagkapasok. Di na kailangan mag-reso. Ay, mag-emish gan. Emish yung akin sa base. Diretso na po, pa-carpet. Abang na carpet, boss. Carpet po. Tulak carpet, boss. Diretso pabuhangin. Pabuhangin pa, tol. Pabuhangin. Tulak pabuhangin, pre. Hawak na tong 18. Uy, pakil na tong 18. Likod. Galing po, abala. Buhangin ulit. Tol. Tapal tayo buhangin, boss. Tapal buhangin. Tapal pa buhangin side, pre. Tapal pa, matapalan pa. Legion pa rin, natapalan Legion. Di pa ito, natapalan Legion, pre. Pakil. Di abante. Push. Pwede push. Tulak pa buhangin side, kanan pa buhangin side. Right. Right po. Tulak right, pre. Tulak kanan. Pakanan. Right na lang po, gilid ng building. Kanan po, gilid ng building. Right po, gilid ng building. Right. O, TD pa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, rap lang mo base. Okay, recover lang mo base. Hold lang mo base. Sabi lang pag okay na. Base po. Bay nga kaya, Bam. Thank you, boy. Okay na, tra blue. Labas Pobla agad, sa Pobla. Pobla agad, diretso agad Pobla. Oh, balik tayo likod pinanggalingan. Balik likod. Overpass, balik po likod overpass. Pre. Balik po likod overpass, tol. Balik po likod overpass, pre. Balik po. TD pa. Galing portalan, giharap nyo, pre. Harap nyo. Prior up, boss. Prior up. Giharap po. Pakil po. Road na lang po, overpass road. Road lang lalayo. Road po. Pakil po road, pre. Overpass road po. Overpass road, pre. Road pa. Makapal pa sa road. O tapal pa likod, pre. Pwede kayo bumalik blue na sa base. Balik blue po yun na sa base. Rang pemit siya po. Balik blue. Pobla tayo kita. Pobla. Pobla. Tulak po tayo, Pobla, pre. Okay, push pa. City kayo, City. Baka limutan nyo, yung yellow batch lang yan, tol. Yung yellow batch lang po yan. Okay, pakil po yellow batch, pre. Right. Sa grass. Bandang grass yan, tol. Bandang grass. Kaya busin mo, Joms. Kaya bandang grass. Kaya hawak. Putang na nakita ko pa ni Dayan. Kaya pakil. Nice, blank. Kaya likod pa. Tapal pa likod, pre. Awat likod. Otra, Pobla lang mismo. Pobla lang, harap ulit likod, tayo likod, pre. Likod ulit. Balik ulit. Balik likod. Tama naman. Kabilang side naman, kabila. Likod na po, Pobla. Kabilang side na po, Pobla side. Pobla po, road, Pobla. Pwede mag-grab up yun sa base, pre. Panala pa doon. Kaya blue, trapa. Ano na lang to, AS na lang to, ya. Pobla pa mismo, pre. Pobla mismo, tol. Kaya Pobla pa mismo. Kaya pakil po, hawak pa rin, tol. Hawak pa, lagpas ang overpass. Hawak po. Overpass. Pakilagod ako pa yan. Kaya overpass ka rin. Pakil. Pobla side. Kaya nyo pa dyan, pre. Base na. Wala Base na. na ata. Ang dami nyo pa tulo. Pagilid ng simbahan. Barin nyo. Kanan. O, tingin pa likod pa. Pobla ulit. Tingin likod. Balik po Pobla side. Tol. Balik po likod. Pobla side. Likod. Kaya Pobla side pa rin po. ha. Kaya tingin po likod, pre. Tingin likod. Uy, di ako din nyo pa pinatay ito. Tingin po likod, pre. Pobla side po. Pobla side, tol. Pobla side po. Kaya pakil pa Pobla side, pre. Pobla side. Kalawa pa. Road. Road na lang. Galing overpass. Pwede kayo pumasok. Pumunta rito, pre. Panalo pa kami dito. O, Pobla na lang po mismo. Kabilang side. Pobla kabilang side. Pobla kabilang side, pre. Kabilang tayo pa namin dito. Kaya pakil po. Okay, base. Kaya palag na lang kayo, pre. Base. Papatay. Base. Okay, base po. Kaya recover lang mo, base.
Si Dick tinulungan ko, tas iniwan man din eh. Hirap lang po, base. Harap lang, base. Weak nga yun pagka ganun. I-recover lang po. Sabi lang pag okay na. Tayo to ni Dick eh. Tinulungan ko na nga siya iniwan eh. Sinama ka Hirap niya, lang po. Manuel. Kita mo to? Automatic. Ano ba yun? Okay na. Tara, blue. Tara, labas po, boss. Balik tayo, likod simbahan, kakanan, turba kanan. Paling agad likod ng simbahan, paling agad likod ng simbahan. Paling agad likod ng simbahan, pre. Paling po agad likod ng simbahan, pre. Paling agad. Likod simbahan po, ah. O, tapat tayo, likod, galing portalan. Tapa likod, galing portalan, pre. Galing portalan, tol. Galing portalan, pre. Galing portalan, boss. Galing portalan po. Paano nyo? Road na lang, boss. Road Yung po, hindi nito. road, pre. Parod, pre. Parod. Parod po. Roadside. Roadside pa, pre. Gilid pa ng simbahan, tol. Gilid ng simbahan. Ubus na to, pre. Gilid na po ng simbahan, tol. Kaya bante pa. Balik blue. Likod kami ng simbahan. Balik po, blue. Nasa likod kami ng simbahan. Kaya pakil po. Reso agad dito. Reso agad. Likod po ng simbahan, tol. Likod yung hero ng FPS, tol. Likod yung hero ng FPS. Hero ng FPS. Pakil ako, hero po ng FPS. Pakil. O, likod lang ng simbahan. Likod to, Torres, ha. O, atras sa Pabla na. Karatula na. Angat na sa karatula. Angat karatula ko. Yung makinig ko. Angat na sa karatula dito. Angat karatula. O, balik ulit. Balik, pre. Balik ulit. Balik ulit sa simbahan, pre. Balik ulit. Likod po ng simbahan. Balik ulit. Eh, pakil po. Balik ulit. Pakil. Road pa. Road pa po. Roadside. Okay, base. Dito, Pets. Eh, base po. Ano? Ito. Saka. May Ano recover lang mo, base. Oh, kasi sabi ko Magpaiiwan ka dyan. Eh, base lang. Sabi lang pag okay na, boss, ha. Ah, nalapit sa blue. Lapit po sa blue. Tara, pasok. Likod simbahan agad. Wave. Andiyan cartels, ha? Likod simbahan. Sige, likod simbahan na po. Abante na po, likod simbahan, pre. Likod simbahan po. Angat mo na pa Pobla, pre. Diretso pa Pobla. Di road pa. Kuwa road. Roadside po. Okay, base. Saan kayo? Yung simbahan. Ano ka? Hindi, nasa harap pala ako base ng simbahan. po, base. Ano yung camera ko? Sabi yung Legion. Eh, recover lang mo, base. Sarap lang, base. Lapit sa blue. Haba Kaya nag-reset. boom. Lapit sa blue. Pito yan, nasa next ako. Haba nag-reset. Lapit sa blue. Okay na, tara, pasok, tara, likod simbahan po, likod simbahan, tulak pa, likod, pre. Abante po agad, tagad pataas, pre. Putang ina mo, bao. Angat sa taas, pre, Pobla. Angat sa Pobla, pre, diretso. Diretso po, gilid na lang, pre. Ay, ito na lang yan, sa gilid, pre. Okay, pakil po agad ako, nag-reso yung mga shaman. O, tingin likod FPS. Likod pa FPS, likod, okay, base. Saan ka kaya boom? Wait lang, 5 seconds. Eh, base lang, pre, base lang po. Next Sabi ako lang yan. pag okay na kayo, pre, ha. Eh, base lang. Okay na to. Lapit sa blue. Lapit. Tara, pasok. Likod simbahan agad. Likod simbahan po. Tulak po agad, pre. Pabuka, kuwa road. Spread out po. Kuwa road, pre. Kuwa road po. Okay, push. Sagad. Diretso sa angat, tol. Diretso taas. Diretso taas, tol. Diretso taas. O, pakaliwa na po. Pobla na. Pobla. Pobla pa. Eh, bati na kay Pobla, boss. Pobla. Diretso na po, Pobla. Tulak Pobla. O, likod pa. Tingin pa likod, boss. Tingin likod. Tinanggalingan nyo. Galing Pobla pa rin po. Kanan nyo. Sa road. Road, bossing. Road po. O, likod. Galing iskinita. Likod iskinita. Natapalan. Likod iskinita po. Likod iskinita pa. Natapalan. Likod. Icon pa. Ay, ano pa. Yung yellow badge pa. Tsaka icon. Likod. Okay, base. Okay, base po. Ayun na ako. Kaya niyo yan, Chams, ha? May heal ko kayo. Eh, recover lang mo, base. Hold lang, base. Tayo mo yan, putang ina, takbo. Base ang po, hold lang po, base. Sabi lang pag-awa ng mga tol, ha. Takbo! Okay na. Tara, blue. Likod simbahan. Tulak po kayo, likod simbahan. Bilisan nyo.
Likod simbahan po. Huwag kanan tayo pre. Diretso sa kanto. Kanan lang. Diretso lang sa right pre. Diretso lang sa road. Walang lilikod simbahan. Diretso lang sa road. Diretso lang sa road. Diretso lang sa road pre. O, tapa tayo likod. Tapa likod pre. Tapa likod boss. Tapa likod. Shaman reso dyan. Tapa likod pre. Tapa likod pre. Tapa likod po. Tapa lang pre. Gireso po Shaman. Shaman. Reso kayo dyan. Magreso kayo dyan. Dami na kayo dyan. Reso po. Tapa palikod. Likod pa. Kaya pa dyan pre. Base na. Base na. Base po. Meron pa base para ba base. Base mo. Cover lang mo base ah. Bay nga kaya. Okay na? Tara blue. Tara likod simbahan pre. Tulak po agad pre. Kaya diretso muna dito muna sa main road tol. Ito muna intersection road pre. Kaya road muna intersection road muna. Taman will po. Angat agad boss, angat agad sa kanan. Anong ginagawa diyan sa kaliwa? Kanan po. Sa road lang po tayo tol. Main road lang. Main road lang boss. Main road. O, tingin likod. Tingin likod. Ay, abante pa sa dulo yung Cloud9 pa pre. Tsaka will. Pakil pre. Pakil kay base. Ang ng bolt ka binong kasi. Base po. Lampas tayo ng purat, Mark. Recover lang mo base. Hold lang mo base. Sabi lang pag okay naman boss, recover lang tayo base ah. Okay na. Lapit tayo sa blue. Lapit po agad. Tara, pasok. Okay, diretso po agad likod ng simbahan pre. Kaya angat tayo likod simbahan. Angat na po likod simbahan. Pa pobla. Okay, diretso na po pobla. Kaya pobla na po. Tulak pobla boss. Tulak po pobla. Kaya sagad pobla. Sagad na pobla. Push pa pobla. Pobla po harap. Prayer po. Harap nyo. Kaya pobla side. Road pa rin. Road side. Road pa. Okay, base. Okay, base po. Okay, base po. Sabi lang pag okay na kayo boss, hold lang tayo base ah. Base lang. Okay na. Tara blue. Likod simbahan agad. Takbo na po likod simbahan tol. Abangan nila po likod simbahan. Makapal dito. Linis agad. Likod simbahan. Linis po agad likod simbahan pre. Linis agad boss. Linis po agad. Kaya diretso pa pobla. Diretso pa pobla tol. Kaya pa pobla. Tingin likod na Taurus ha. Likod yung Taurus pre. Tingin likod. Awat likod pre. Nawat likod. Ito nakot ko. Nawat likod pre. Natukot ko. Kaya pakil ako. Pakil. Natukot ko tol. Kaya pakil po. Nawat pa. Kaya pakibos. Likod. Tingin likod pinanggalingan. Tingin likod. Likod nyo. Ginaawat. Kaya pakil po likod. Agil ng simbahan na putang ina mo. Puno, kapre, gagawin kapre sa puno, pre. Utang ina mo. Tara, blue, likod simbahan, gago. Tingnan nyo yung puno, pre. May kapre dyan, gago, nag-iossi. Likod simbahan, pre. Likod simbahan, tol. Likod simbahan, ayun ang gago. Likod simbahan. Tanga na, may kapre, nag-iossi, ayun. Kaya pakil. Likod simbahan na po, Tapa likod. 18, likod. Tsaka yung online class, pre. Kaya pakil. Yung jopay, pre, yung kapre, protektahan yung kapre, gago kayo. Likod, pre, konti, isa na lang kapre dyan. Kaya likod pa, galing pobla. Likod nyo po, galing pobla naman, taas po, galing pobla, taas po, galing pobla, putang ano mo dyan, nanuno ka na. Okay, base. Yeah, base po. Kapre sa puno. Ngera pala mo, base, sabi lang mag-okay na. Okay na. Patangin na talaga ni Alay ng puta. Tara, blue. Likod simbahan, pre. Likod simbahan to. Dito sa road. Takot na road, pre. Ito, takot na road. Road. Papatin lang, road. Likod, kartos. Tingin likod. Awat likod, pre. Sige na, likod. Tingin likod. Likod pa. Okay, base. Silence ko. Ayun, nadibat ko. Yeah, base po. Sabi lang pag okay lang yung mga ulit. Laban mo. Ay, pa kayo, Joms. Antay na namin kayo, base. Dito. Okay, base po. Buhay pa yung kapre. Pwede pa, tara, blue. Palikod simbahan, kuya. Kaya bante, road. Main road. Tulak po main road, kuya. Main road. Kaya bante main road, boss. Abante po main road. Mga kuya. Abante po main road.
Sige, pakil po, pakil. Pakil, o, tingin, taas, galing Pobla. Likod ng simbahan mismo. Tingin po, likod ng simbahan mismo. Sige, angat, kaliwa. Left side. Okay, base. Okay, bisa po. Sa diretso. Pamala pa kayo? Lana. Wala na yan. Masaling Yan tayo na base. idol party. Okay, base po. Sabi lang pag na mga kuya. Okay na ba? Dami ring lokal eh, no po, ang inang yan. Oo, puro lokal dito. May buff kasi sa nurse. Baduy nga eh. Sabi pag okay na. Okay na. Wait lang po. Tara, blue. Diretso tayo taas, Pobla. Rekta, Pobla, overpass. Pobla mismo, pre. Pobla mismo. Rekta pa, Pobla, pre. Pobla. Okay, paikil po. Linis. Linis, boss. Linis. O, tingin tayo likod overpass. Tingin likod overpass, pre. Tingin likod overpass, boss. Tingin likod overpass. Pobla lang tayo, Pobla lang. Dito lang po, Pobla, at iwanan nyo na yung overpass. Pwede po pakiwan yung overpass, pre. Hindi nga. Pobla po, okay na. Tara, likod na simbahan. Likod simbahan na, pre. May makita kayong kapre dyan, pre. Likod simbahan, tol. Likod simbahan. Push. Gito sa gilid sa gilid. Uy, gilid ang building, oh. Gilid ang building, pre. Gilid ang building po. Left. Okay, base. Okay, base po. Ina mo, nakasalubong ko naman to. Okay, recover lang base. O, lang base. Sabi lang pag okay na. Panala pa. Wala na, okay, base. Wala na. Gago. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, Lagi base. sila tigil na gilda sa kabilang puno. Sabi pag okay na kayo, boss, ha? Okay na. Tara, blue. Likod simbahan tayo, Likod. Makinig po, likod. Likod simbahan po. O, angat tayo pa, Pobla, tol. Angat na Pobla, boss. Angat na Pobla, tol. Okay, Pobla. Tulak pa, Pobla, boss. Okay, Pobla pa. Meron pa, Pobla, tol. Sa kanan yung midpoint, tol. Nasa right yung midpoint, nasa right. Okay, nasa right pa, tol. Nasa right. Dito sa kampanan ng simbahan, pre. Magpapasko na. Sa kampanan ng simbahan, pre. Kanan. Kantayin mo nga, Mike. Kanan, pre. Kanan. Dito sa kampanan. Okay, pakil. Bimbang. Okay, erap tayo. Tol, likod ko pa, gago. Meron pa, tol. Likod. Nawat. Nawat, boss. Pakil po. Sa kampana kami, tol. Sa kampana kami, ha. Kampana, boss. Kampana. Lagi hinahanap na lang doon sa Kampana po. simbahan. Recover lang po kampana, boss. Recover ng kampana. Kampana lang, huy. Kalma po. O, tara po siya, Pobla. Tara tayo, Pobla, boss. Pobla po. Dikit rito. Dito lang, Pobla. Diretso lang road. Pobla pa mismo. Pobla po. Okay, push, Pobla, tol. Push, Pobla. O, kaliwa pa. Po, galing likod ng simbahan. Kaliwa naman po, galing likod simbahan. Galing po likod simbahan. Kaliwa po, galing simbahan. Galing po likod simbahan. Left side, galing likod simbahan. Kaliwa, galing likod simbahan po. Okay, pakil. Ito, kuya, ano naman yung Pobla ulit. Pobla pa. Pobla naman, Pobla pa. Harap nyo. Pobla side po. Pobla side, pre. Okay, pakil po, Pobla. Pobla road pa rin po. Road. Pobla road. Okay, road pa rin. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Sabi lang pag okay na mga boss, ha. Sabi lang mo pag okay na. Dito pa kami sa Blue Boy. Umabol yung TD. Dito sa may taas. Sabi nga kayo sa Base lang, pre. Base lang. Pobla. Wait na natin na iba, recover na tayo. Uy pa sila doon. Saan kayo kaya? Dito sa may portalo ng Blue, inaantay kayo. Tara, blue. Blue. Tara, Pobla. Tara, angat Pobla. Palap na lang kay Jo Maria. Angat Pobla, pre. Pakanan, pakampana ulit, tol, pakampana, boss, pakampana po, okay, push po pakampana, diretso na kampana, boss, diretso kampana, tol, okay, diretso kampana, tol, kampana, boss, kampana, spread out po rito, dyan lang po, pakiwanan na po yung likod, yan lang po, pre, kampana lang kayo, pre, wait lang command. Yung mga natin yan, kampana lang ha. O, tara, push Pobla, tol, push Pobla. Push Pobla. Tulak Pobla. Abante Pobla, dos.
Pabla po, road na lang, road. Road pa po, road pa, roadside. Roadside na lang, boss, roadside. Parod pa po, parod. Kaya boss pa, Pabla side, pre. Pag-ubos, atras ay kampana side, ah. Kaya pag-ubos mo, atras kampana side, pre. Pakibos. Ubos na, pre, ubos. Gilid na lang po, gilid na lang building. Gilid na lang building, pre. Building side na lang po, building side pa. Kaya po, boss, kartes na lang likod, Okay, base. Okay, base pa. Engineer, check mo yung chat ko. Engineer, check mo yung chat ko sa GC. Parang kaya. Okay, base pa. Udas kang tunay, engineer. Okay, base pa. Harap lang base. Hold lang base. Recover lang po. Sabi lang pag okay na. Ano na, boy? Okay, wait lang, rank image lang tayo. Wait natin iba. Tra, blue. Rekta, pobla. Rekta na po, pobla. Rekta. Okay, pakanan, pakampana ata ulit, tol. Wala na dyan. Wala na ata rito. Parang Boracay. Pakampana lang muna, sige. Ay, kuya. Tra, likod na, pabora. Putang na yun, nauna na kayo sa akin eh. Okay, bora, pre, bora. Bora po, okay, kanan pa to. Pakarpet side, pre. Pakarpet side pa, mga pre. Pakarpet side pa, okay, push. Abante po. Okay, right pa rin. Tagal na may dusa mark, no? Kanan, pre, kanan, right pa rin. Right. Parang gas leak, abante pa, kanan, pre. Warehouse, bora pa, right side. Warehouse, bora. Kanan. Pa-right. Putang na, pwede ka pa magsindi Yossi eh. Okay, base tayo. Kaso, Bakit yung yung DOC eh. kasiraan? Kaya pala ang dami pala nag-archer ulit eh. Okay, base pa. Kaya recover lang mo base. Kaya pala dami ulit nag-setter archer. Okay, base nga. Matagal niya po ito. Tagal no? Puta ka na Medusa yan. Kahit yung Gasly matagal eh. Oo, kaya nga parang gasling nga. Gatagal. Okay na kayo? Tra, dilaw tayo, dilaw. O, warehouse car park, tol. Okay, tawid tayo pa, bora. Tawid bora, boss. Tawid bora, boss. Putang na nagmi-miss. Tawid bora, pre. Bante. Tapa lang, pre. Carpet lang kayo. Carpet lang, boss. Carpet lang po. O, tingin na likod, pre. Tingin na buwangan side. Buwangan side. Okay, carpet pa rin po. Buwangan side, carpet. Buhangin carpet. Eh, kaya pa, pre. Road. Balik pa. Carpet pa rin. Carpet pa. Okay, base. Okay, base po. Ay, so, engineer. Ay, gaguboy pa pala yun. Base po. Patay mo na, sorry. Okay, recover lang mo, base. Sabi lang pag okay na kayo, boss, ha. Okay na. Tara, bora pa, building tayo, pre. Bora building agad. Bilisan nyo, may normalan na naman sa tutuban, pre. Bora building, pre. Bora building. Bora building po. Bus mo na, pets. Bora building. Huy, bora building. Sa kayo natakbo. Bora building. Building side, pre. Building side po. Building side, tol. Palinis po. Building side. Bora building, pre. Bora building, pre. Sa gilid ng mayon. Bora building po. Pakil po, pre. Pakil. Bora building, pre. Pakil po. Gilid ng mayon, tol. Gilid ng mayon. Pakil po. Ready, Sir Bricks palikod. Uy, ang tagal nyo naman. Sir Bricks palikod. Bakit akala namin kung saan? Sir Bricks palikod, pre. Likod. Building nga nga. Ito na naman pinapasawakan ng building eh. Base nga. Bus pa sa amin. O, tara, balik kayo dito, pre. Balik kayo. Anala dito, balik kayo. Building kami, pre. Building. Bora building, pre. Kaya pakil po agad. Pakilagad, pre. Pakil. Nag-recover pa. Uy, may nag-aanli sa kanila. O, Sir Breaks pa, pre. Again, ang DB na. O, ready, ayun, tutoros ulit, ha. Ready pa, ayun, tutoros, ha. Ready wheel, pre. Ready wheel po. Kaya pakil pa agad. Kaya pakil pa agad, pre. Pakil. Kaya bus na. O, Sir Breaks pa. Meron pa kayong kalawan, tol. Sir Breaks pa. Sir Breaks pa, tol. Sir Breaks pa. Kaya natapalan pa, puso. Tapalan pa, pre. Tapal paligod. Ito pa, Saltek. Pakila ko niyang building lang, pre. O, meron pa ulit, pre. Building lang po. Uy, meron pa. Yung light. Building lang, pre. Building. Atras kayo, building. Atras na po, atras. Recover lang muna kayo, pre. Recover lang. Recover lang po. Recover lang. Okay na, tawid kayo dito, kabila. Bilis sa inyo, tawid kabila dito, Notorious. Tawid kabila ito. Tawid kabila, pre. Lapas agad, pre. Lapasan nyo agad, pre. Utang na sa mga to. Makulit to, lagi kami nilirekoran nito sila simula day 1 eh.
Kaliwa pa, kainta, boss, kainta, ayun, natakot ko, kainta po, kainta, pakil, kainta, pre, pakil, gilid pa ng building, pre, gilid po, yari cover po, tara, balik tayo, angat ulit building, pre, balik tayo dun pa, Bora building, para yung mga hindi marareso, Bora building, Bob, di kaya boom. Dito lang ako sa may kabila ko, MG, dyan lang kayo. Bora building kami, pre, kabila, ayun ulit sila, balik kabila, pre, dito lang, hold lang, pre, wait lang, dito lang, wait, sila labas, wait lang, boss, wait lang po. Alikod daw. Galing Bora building daw, Bora building. Wala. Ito, Bora building muna, bilis. Cerbrex muna. Cerbrex po. O, tapat tayo likod. Tara, balik tayo likod. Wala dito, Maloy. O, tara, balik. Ayun na. Balik likod mo. Kabila, pre. Balik kabila, tol. Balik kabila, pre. Pakil. O, balik kabila ulit. Kabila naman, kabila. Wala pala, di yan titigil, gago. Lagi nang habol yan dito. Building lang. Ako dito, yeah. Yan lang ay building, pre. Wala ako sa kabila, wala akong Bora building lang, boss. Bora building lang. Kaya bang tawag ko yung tayo? Ayun, sa kabila. Bora building muna, pre. Bora building, Bora building, putang na mo, wala akong skill. Bora building, pre. Pakali pa, Bora building, pre. Pasag pa. Kabila naman, kabila naman po, Cerbrex likod. Cerbrex pa likod. Pwede kayo bumalik pa rin sa base, Pwede bumalik na sa base. Panala pa. Pwede bumalik sa base, pre. Panala pa. Pwede pa bumalik sa base, pre. Pwede pa bumalik. Pakil pa, boss. Pakil. Panala kami. Panala pa. Balik kayo, boss. Balik. Baka yung dumating na to. Balik agad. Putang na. Walang nurse dito. Lanao City. Ayun na, pusin ulit. Ayun ulit. Likod. Tapal pa. Midpoint. Gago, may kuya, pre. Likod. Asama na kuya, gago. Likod. Basag pa, pre. Basag. Abanin nyo. Harap pa. Harap pa. Okay, base. Kaya pa, ubos mo to, pre. Ubos pre. Ubos pa. Try na sa building. Sa base, pre. Balik agad kayo sa base. Building. Okay, building po, angat agad building. Ramp pemit siya mo tapos building, pre. Ramp pemit siya mo tapos building, pre. Okay, linis na. Latak ko na yan. Angat po, dulo na lang, gilid na lang, pre. Gilid na. Yung mga hero na lang yan, mga hero, tol. Hero sa gilid, tol. Hero sa gilid yung bochog, pre. Hero po. Lightning, stun nyo nga, pre. Stun nyo. Gate pa. May gate pa, pre. Gate pa po. Gate. Tapal pa gate, pre. Gate side. Okay, base. Gago. Palet. Yeah, base po. Cerbrex, lumalabas ng base nito. Ay, diretso. Harap lang base. Doon ako tumaraan eh. All la base. Sabi lang, lapit nga kayo dito Sky Blue. Dali, lapit dito. Lapit lang. Wala, alis kayo dyan, hindi kayo papasok. Labas kayo dito. Dito lang po. Dali, dikit sa party. Pa-image nga ako, boss. Pa-image ramp nga. Nasa ko na Ito, wala labas ako. base, labas base, pre. Gago, wala pa Pero kami. yung midpoint na Labas nandito, base, pre. Angat tayo dito, tol. Angat tayo dito. Angat dito, pre. Angat dito, TD pa. Angat sa TD. Angat sa TD, pre. Angat sa TD, tol. Angat sa TD. Kuha TD, pre. O, kabila pa. Push natin kabila. Angat tayo Notorious, pre. O, dito lang. Preno. Preno po. Dito lang po. Hold lang po. Recover lang po. Ano? Wait lang. Balik tayo kabila, pre. Balik ka kabila. Atras nga. Crashing na Atras nga, balik kabila. ng base. Atras kayo, pre. Uy, huwag kayo lumabas. Ba't ka malabas, kuya? Huwag kayo lumabas, kuya. O, ayun na. O, tapat tuloy, pre, ha. Tapal lang, pre. Gago, dalawa, pre. Tapal tuloy, pre. Itapal lang, pre. Tapal, pre. Gate. Tapalan pa, gate. Gate po. Base. Pusin mo puno, gago. Boss, pagka ganun lang, huwag ka lumalabas. Ba't kasi kayo lumalabas, boss? Napatawid nga lang, kailangan pa lumabas. Para naman kayong tangan, matandaan nyo na eh. Gerap lang ba base, ha? Tapos sasama loob pag napagalitan, ha? Gerap lang ba base, ha? Sabi pag gawa na kayo, kuya. O, tara, lapit sa pink. Uy, makinig, lapit sa pink. Tara, pasok. Building agad, building po. Diretso agad, building, boss. Building. Gate tayo kabila.
Tawid kabila, pre. Tawid agad kabila. Tulak agad kabila. Tulak agad. Tulak agad. Push agad, tol. Push agad. Likod, may likod. Tapos, Sige, sige, naharangin yung pre. Push na. Sobrang bagal mo naman. Nare-report ka pa likod. Kaya bande po, ubos sa puwara, pre. Dulo na lang, pre. Dulo. Hitter na lang dito. Hitter na lang po, dulo. Hitter na lang dulo, pre. Hitter na lang dito, boss. Hitter na lang po. Hitter. O, pakabilang side pa. Kabilang side pa po. Kabilang side, kabila. Okay, busin mo, Jomari. Kabilang side pa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Hold lang base. Isang pa. Sabi lang pag okay na ba sa hold lang tayo base, ha? Yeah, recover lang base. Mabulang po. Okay na. Okay na. Tara, bora. Tara, pa-carpack, pre. Carpack mayon. O, tingin tayo likod, pre. Tingin likod, buhangin. Tingin likod, boss. Tingin likod, buhangin, pre. Tingin likod, buhangin. Buhangin side para. O, building naman. Building side po. Kalawa, building. Left nyo. Okay, base. City nga kaya, boom. Wala lang city, gago. Okay, base po. City mo lang, city. Okay, recover tayo, base. Base mo. Lang. Base. Ang sabi lang pag okay ng mga tol, ha? Seconds kami, boy. Okay na. Ganda lang kami, boom. 2-1. Tara, bora. Mayon carpet agad. Mayon carpet makapal. Spread out po agad. Spread out po agad. Kaya pakipush po. Spread out po agad. Kaya pakil. Kaya carpet pa. Kaya diretso pa. Sa taas pa. Paruhas pa. Pobla side na lang po. Pobla side. Di ko kuha pa road, pre. Road pa po. Road side pa rin po. Roadside pa. Okay, base. Okay, base po. Last Kaya clash recover base. Last clash tayo. Kaya recover lang base, ha. Kaya rampa image lang. Okay na kayo, tol. Blue tayo. Blue. Labas tayo Pobla, tol. Labas Pobla. Okay, blue po. Labas Pobla, tol. Labas na. Okay, pabora tayo. Going bora. Okay, dito bora carpack. Bora carpack po tayo. Bora carpack. Okay, bora carpack po. Linis agad. Bora carpack. Okay, pakil. Hanggang buhangin. Lubos po. Hanggang buhangin. Okay, diretso po. Buhangin. Nice, G. Nice, G. Hmm? Hindi kaya, boom. Sarap.